Komandu PNTL asegura ona suspeitu ne'ebé sona vítima ida iha karantina Tasi Tolu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 28 fulan Abríl, tinan 2025. Iha akontesimentu ne'e, Komandu Munisípiu Dili asegura kedas suspeitu ne'ebé sona vítima iha Tasi Tolu karantina nian, hodi detein ba oras 72, enkuantu vítima lori kedas ba HNGV hodi halo tratamentu. Komandante Orlando haktuir, motivu husi kazu ne'e tanba vítima ho suspeitu iha problema privadu ne'ebé dun malu na'ok. Iha kazu ida ne'ebé maka akontese iha merkadu, mini merkadu karantina nian Tasi Tolu, ne'ebé akontese iha dia 26 lokraik, iha mais ou menus 4 oras liu. I kazu ida-ne'e, ita kaptura kedas suspeitu, ba detein 72 horas. I kona-ba vítima, ita iha momentu evakua kedas ba iha Hospital Guido Valadares, hodi halo tratamentu. Tanba vítima hetan sona husi suspeitu kona iha kidan, ne'ebé kuak boot uitoan. Entaun ita lori kedas ba iha Hospital Guido Valadares hodi halo tratamentu. I prosesu kona-ba kazu ida-ne'e, ninia motivu ne'e tanba sira ódiu vingansa malu. Ódiu vingansa malu tanba dun malu na'ok manu ida be Madena. Ho ida-ne'e maka iha momentu ne'ebá, suspeitu toba hela, suspeitu nia feen prepara an atu bá misa iha Tasi Tolu, maka ita-nia vítima kuandu husu, vítima hase'e, oh, suspeitu ninia feen hase'e ba vítima, depois vítima mós hakat mai, basa suspeitu nia feen. Tanba ida-ne'e maka nia suspeitu hadeer mai hodi foti kris, tudik naruk ne'e hodi sona iha suspeitu ninia, vítima ninia kidan. I kazu ida-ne'e ita prosesu, ita aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku. Suspeitu daudaun ne'e ne'ebé? Suspeitu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.